Bendera merah putih. Hormat. Gerak. Bagusan. Indonesia. Sanak, jadi siang ko awak ka cubo jalan-jalan Tanah Datar liak, jadi tonton taruih yo kama awak ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan sadonyo, baliak lo liak ka FH Vlog yang kaampek. Jadi, temanyo adalah jelajah Tanah Datar. Untuk kali ko, awak ka Aua Sarumpun. Nah, lataknyo Aua Sarumpun ko, yaitunyo di Jorong Siturah Padang Lua, Nagari Tigo Koto, Kecamatan Lambatan, Kabupaten Tanah Datar. Kalau dari pusat kota Batusangkar, yo sekitar satangah jam lah untuak sampai ka puncak Aua Sarumpun ko. Bara lah? Ko ado 5.000 ah. Lai nak selai. Rami lah ati diak. Perlu 1.000 lai. Nah, di siko kito bayia uang masuaknyo 5.000. Nah, untuak manjago, dari adiak-adiak ko manjago tampek Aua Sarumpun ko. Jadi nonton sampai habis yo videonyo. Terima kasih banyak. Yo, mesti nak. Wuh. Oke. Kini awak di Aua Sarumpun. Ni betul encak je lah. Tema. Encak pinus. Kos tu, kos. Jadi, jam bara ni? Dah lah. Jam 3. Dah kali, iya. Jam 3. Jadi, kini awak di Aua Sarumpun. Ko tampeknyo di Kecamatan Rambatan. Jadi, kini awak samo kawan-kawan awak. Ado Ehsan, Dejil. Weh. Wah, iyo lo. Ah, iyo lo. Iya. Firman. Ardi Dwi. Ardi Tumewu, cek deh. Nak main ka Tanah Datar lai, sanak. Soalnyo tampeknyo rancak bana. Ko merupakan basis prostitusi terbesar. Ah, itu nan ndak buliah. Urang ambiak-ambiak apo di siko ndak buliah, bro. Caliak sek nak. Ah, ban. Dah, Danau Singkarak. Ko urang siko. Dah, ba dah. Udah urang siko. Ndak. Ndak ado urang siko dah. Pulang ma dah? Sangka. Sangka. Ko sponsor ko. Niaik, niaik. Itu rokok membunuh mulu kunyo. Nambah rokok membunuh mulu. Macam anak tu nyo. Woi. Tu kampuang Mimin tu ya. Kampuang sia? Mimin. Malalo. Ah, ya, kampuang awak tu. Ha. Malalo. Ah, tu nah. Tu Hotel Sumpur lah. Hotel Sumpur. Ah, taruih ka situ tu kampuang halaman, Mak. Ah, tu Salok. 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 Ujuang situ Salok. Oh. Salok liak ka Padang. Siko tampeknyo, jadi pada umumnyo di Tanah Datar, tampek wisata banyak, cuman kurang dari perhatian dari pemerintah. Soalnyo ado 162 tampek pariwisata yang ndak dikelola dek pemerintah. Jadi, iko tampek nampak sanak, ha. Nampak Danau Singkarak. Hihi. Ha, ko ado tampek balabuang saketek. Oh, buek, San. Wih, wah, apo jo? Takuik. Takuik. Jadi, baa kesan-kesannyo, Dajil? Ah. Baa tampek ko? Mantap. Lah, tu je nyo. Iyo. Ini melongkang. Panih. Weh, Firman. Banyak di tu, Mewo. Pulang, Mak, lai. Pi baru tibo lo. Pulang jo. Weh, weh, jatuah, ah. Iko ado Honda duo, ah. Ko Honda awak. Ko Honda San, ko Honda Firman. Ah, ko Honda sia ko? Banyak urang pai bacewek siko dah? Hah, banyak. Banyak? Iyo. Dah pernah bacewek siko, eh? Tu cewek tu. 10% pendapatan Kabupaten Tanah Datar di situ. Oh. Tapi awak cubo ka awuanyo. Di awua tu arti yo. Aur, eh? Ndak tahu. Batuang ketek. Hah? Awua tu batuang ketek. Batuang ketek. Batuang ketek talang lah. Ah, awua yo lo. Banyak jenis sana. Oh, kuda pribumi siko, ah. Bukan pribumi siko, lah lamo di siko. Lah lamo. Iya. Acok kamarinyo. Acok kamari. Wih, kok panek jak petenyo. Iyo, sanang elok. Yang 1000 di siko. Juo katih tu ah. Konan awua. Iyo, konan awua. De awua sarumpun. Pakai THE muko. Aku durum namo. Aku durum namo. Aku nan durum awua. Oh, ko tampek urang baka malam. Ah, aku tujuan dah, Wak. Jadi sarok kumpul siko kan. Dak buliah liak lah. Ko pemandangan kuah. Lawan lah. Ah, jadi tadi ado udah siko. Kecilnyo urang maadoan 17 Agustusan di siko. Bendera merah putih. Hormat! Kret. Bagusan. Indonesia. Yo, hormat metal lah, ya. Ko kecil pelecehan wak deh ko. Itulah sok tu pelecehan suk kan. Oh, berarti ko nan awua, wah. Ko nan awua. Ko nan awua. Oh, ko awua, wah. Sarumpunnyo nyo sajak dulu. Sarumpun nyak tu tambah-tambah rumpun. Iyo, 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 iyo. Sajak sisuak, ah, sarumpunnyo. Kini awak cubo pai ka bawah tu, ah. Cuman jalannyo agak licin. Jadi berhati-hati. Soalnyo nampak lebih dakek nampak view Danau Singkarak. Onde. Yuh. Banyak diak manyurok di dalam salai tu, yo. Iyo, salai tu nyo. Ne, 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 ne. Iyo. Oke, nonton taruih kama pajalanan kami selanjutnya. Oke, thank you.